¿Quieres sonar más como un nativo a la hora de hablar inglés? Ven y te enseño este truco con la letra T. En inglés, cuando una palabra tiene la letra T entre dos vocales, el sonido de la T suena como una D suave. Por ejemplo, si quieres decir agua, no dirías water, dirías water, water. Si quieres decir mejor, no dirías better, dirías better, better. Si quieres decir ciudad, no dirías city, dirías city, city. Si quieres decir bonita, no dirías pretty, dirías pretty, pretty. Déjame saber qué otras palabras quisieras pronunciar en inglés. Now you know.